Igendum igitur erit de aetatis imperatoriae litteris parte secunda. Proximo tempore, proxima scola, absolvimus tempora Tiberii Caligulae, quae brevia fuerunt, deinde Claudii, quae maiore, hodie iam ab aetate Claudii in Neronianam perveniemus, quae fuit fertilis ingenior. Ergo legitimicum caput, quinquagesimum septimum. Quanta spes fuerit in Nerone, imperatore, adolescente, ad modum adolescens erat, cum Claudio successit anno quinquagesimo quarto, demonstrat Luci Aenae, Annae Senecae Apocolocyntosis, ubi ille Neros gilicet, tamquam aurei novi saeculi princeps salutator. Seneca, anno undecinquagesimo, erat revocatus ab Agrippina altera uxore Claudi, ut esset praeceptor Neronis filii, ut eum doceret non tam philosophiam, quam Agrippina parvi fecit, sed rhetoriam maximi, quoniam tum Seneca, id quod hodie vix credimus maximus putabatur orator. Nemo ea arte tam topore, io tempore quidem excellit quantum Seneca. Seneca igitur primum erat per quinque annos praeceptor Neronis, deinde ab io anno, quo Nero ipse imperator factus erat amicus principis, signum vocabatur amicus principis, et fuit per eos annos quasi gubernator imperii Romani, quoniam adolescens ad hoc erat Nero. Illa autem apocolocyntosis, aut Latine pronuntiemus apocolocyntosis, fuit ut fortasse nostis de Claudio mortuo et consecrato. Omnes boni imperatores post obitum consecrabantur, id est in Deos commutabantur, senatus consulto, id facile fieri potuit. Neque difficile erat hoc credere homini stoico, quoniam stoici putabant animas optimorum virorum superstites esse post mortem et in aeterio quodam loco esse concrebatos. Ergo non nobis id videtur absurdum per senatus consultum fieri ut aliquis Deus fieret, sed et si ita Christianis visum est gilicet, sed non ita Romanis sicquidem philosophiam dicerant. Hic hoc igitur apocolocyntosis quasi deridet Senecam illam apotheosin, id est consecrationem, qua Claudius Deus factus erat, dicitur ille ante ipsa mortem dixisse, vae me puto me Deum fieri. Cum anima, e fluret. Ergo, titulus apocolocyntosis est obscurior, quoniam si id adverbum intellegimus deberet Claudius commutari in colocynten, id est cucurbitam, si forte non ostis, quid est cucurbita? Cyrbitu. Halloween omnes norun, ita ergo sed is minime inime mutator in colocynten sive cucurbitam, sed postquam de Olympo dejectus est, volit ut Deus in Olympum ascendere, sed die immortales negarunt, maxime Augustus minime eum voluit sibi esse similem, ergo dejectus in orcum ibi cogitor simpa alea ludere.
hat er das Eos Maximum Utium. Ergo, nescimus cur apocolocuntosin vocaret Seneca, fortasse aliquid excidit in fine huius jucundissimi librequem omnes debetis legere. Optime factus est, est satura menipea, et est ex, ex carminibus, et prosa oratione, ex hac mixtura, duorum generum constat haec satura. Hic igitur in haec satura, Nero ipse quasi inter deos collocatur, nam Apollo eum, Neronem scilicet, ut similem sui cantorem sive citaroidum agnoscit, ut fortasse nostis Nero nontam gloriam oratores, aut imperatores, aut militis, ambire voluit quam gloriam cantores saepe etiam in scaena cantare solitus unde suspicari possumus etiam Senecam suas tragoidias i parte scripsisset ut haberet Nero aliquam materiam cantus sed id dubiumst. Claudio mortuo hic in apocolocunto si expectantur iterum aurea saecla his ipsis verbis ut id olim dixerat Vergilius sime ministis in ecloga quarta iterum ad esse illo puro nato aurea saecla nunc quasi rediunt illa aurea tempora Augusti. Pergamus igitur, ac profecto paene ut aetate Augusta, litterae dunc effloruerunt. Novo imperatore Nerone, ad imitationem Vergilii Calpurnius Siculus scripsit sua bucolica, quae plena sunt adulationis erga imperatorem, erga Neronem. Deinde Horatium secutus est Caesius Bassus in Lyricis quae pererunt. Alter voluit esse novus Vergilius, alter novus Horatius. Ut videtis, is Caesius Bassus scripsit etiam libellum de metris, qui tamen periit Botolimus, sed is liber videtur magnum pondus habuisse apud veteres grammaticos. Ago, qua hodie nos discimus de metrica latina videntur esse e magna parte derivata e Caesio Basso. Pergamus, Aulus Persius Flaccus in sex satiris, ergo iscoque Horatium imitatur in sex satiris, non solum stoicae disciplinae, sed etiam obscuritatis plenissimis. Nemo umquam Latine scripsit obscurius quam Persius. Unus conatus est, idem obscure scribere est postea episcopus Christianus, nomine Ennodius, sed no, puto non ei succesit, Persus semper est obscurior, omnes. Est ingam in Horatio, si fortasse legistis, est in Horatii satiris, est quaedam Caligo, sed in Persio omnia sunt tam plena metaphorarum et metonymiarum reconditarum ut vix verbum in telegas. Notum exemplum vobis aphoros sunt, vile exempla, dixit in sexta satira, sunt sex satirae quas scriptit, veteres avias tibi de pulmone revelunt. Hoc nemo intelligent umquam nisi commentarium haburit, sunt noti boni commentarii, iam mediae vales, veteres avias, aviae, avia est mater sive matres, avia, sed quod in pulmone, pulmo pars pectoris, unde spiramos, est pulmo lunge, veteres avias de pulmone, vitro potest esse, ambino, aviae
Non sunt ipsae aliae, sed per metonymiam. Haides non metaphora, sed metonymiam. Metonymiam sunt opiniones, quales habere solent aliae. It est aniculae. Murieres veteres, annus. Annus solent quastam habere opiniones, aniles opiniones, superstitiosae, quae annus credere solent, ergo pro animus ponat avias, et pro opinionibus ponat annus. Et sic ergo omnia comitando, eas tibi de pulmone, pulmo noles, pulmo prospiramus, sed est pars pectoris, unde per totum pectum, per pectore digitor, ego vult digere, tibi de has aniles, superstitiosas opiniones, tibi demam, auferam ex pectore, ex animo tuo, ut noniam labores his praiudiciis. Veterum hominum, si optime, tibi de pulmone, revello, spinam, revellere, si, haec est, sic solet ludere, Persius, quem nemo umquam intelligit sine commentario. Bonum commentarium nunc scripsit vir Russus, Oleg Nikitinsky, apud in aedibus Teutnerianis, edit commentarium, qui totus est Latine scriptus. Sed melius ferre intellectitur quam si aut Germanicae, aut Russicae scriptus esset optime scriptus, simplicissime unum quodque verbum explicat. Ego cum Nikitinskium legere primum coepi Persium intellegere. Ergo, fortasse hunc commentarium aliquando inspicites benefactus. Pergamus igitur, tunc scriptae videntur, etiam decem tragoidiae Senecae, quarum octo, nunc ab omnibus genuinae putantur, traduntur decem, sed octo genuinae putantur, e hoc ordine in optimis codibus, primus Hercules furens. Hercules, heros est stoicorum, ergo eam ab causam videtur agmen ducere, qui tamen in hac tragoidias suos liberos ipse occidit, quoniam furore captus est, eam ab causam vocatur Hercules furens. Sed itquoque patientia sua vincit, cum intelligit, non suam culpam esse, sed Junonis. Primum se ipsum vult occidere, de inde ad meliorem si se convertit opinionem. Sequitur Troas, qua est de morte contemnenda, Troas habet titulum ab urbe, hodie ferre omnes appellant tam tragoidiam Troades, ut appellata sit ab coro, sed vetustissimum nomen in traditione fuit Troas, et etiam aptius est, quam Troades haec olimputabatur esse regina tragoidiarum. Ego ipse ab hinc decem septem annos hanc tragoidiam in scaenam induxi hoc cum crege discipulorum monachensium. Est etiam ad est, si vultis inspicere, ad est nunquoque videocasseta, hoius actionis qua illustribus modis musicis erat ornata. De inde sequitur Thebais, ut videtis, solet dici Phoenissae, sed Phoenissae in ea non apparent Vetustius nomen videtur esse Thebais, ut Troas est de urbe quaedam in ea inducito Oedipus Caecatus, qui desperat de sua vita. Nunc sequuntur tres tragoediae quae sunt de affectibus, Medea,
de ira in furorem conversa, haeco quest optima tragoedia media, quae hoc anno, proximo semestri, a Grege, Grege est truppe, Grege Grex, Grex histrionum a Grege monachensi, et est a studiosis sive scolaribus nostri instituti, per aceto, quod valde expectamus, medea. Igitur, sequitur paedra, qua est de amore, de inde oedipus, qui est de affectu timoris, ultimae sunt de regno, de arte regnandi, Agamemnon et Thyestes, qua est, quidum est optima tragoedia praesertim de crudelitate, in codicibus adiunguntur etiam Hercules Oetaius, qua est maxima tragoedia, sed hodie a plurimis Senecae adjudicatur, et in quistam sequitur etiam Octavia tragoedia, quae est specimen tragoediae praetextae, quoniam Octavia erat uxor Neronis. In hac tragoedia, in Octavia, ipse Seneca in scaenam increditur, datque bona praecepta Neroni, quitam audire nolult. Firi non posse, hodie plurimi credunt, iam ab causam abjudicant Senecae, quod fortasse verum est. Vir doctus Fitch, cuius unum librum aduli, voluit rationibus arithmeticis ordinem stature harum tragoediarum, ut sit aliqua series temporum, hic ut optime fecit primae tum fuerunt Oedipus et Agamemnon ultimae Thyestes et Thebais, quae non perfecta videtur. Omnes hae tragoediae in quinque actus dividuntur, et omnes sunt choris, id est canticis chororum, et internum etiam monodiis instructa. Quas scaenae plurimi abjudicant, sed in iuria. Primus fuit Wilhelm August Guilhelmus Augustus Schlegel, qui putavit has tragoedias non in theatro et ad usum theatri natas esse, sed in rhetorum scholis, ibi sed it verum esse non potest quoniam nemo umquam in rhetorum scola tragoediam declamavit. Argumenta afferunt, quod multa sint in his tragoedia tragoediis, quae abhorreant a scaena ut cum bos sacrificator aut infantes a Medea occiduntur, sed haec omnia puto facile refelli possunt. Pergamus, Neroni adolescenti scripti sunt Senecae libri de clementia optimi libri, ea virtus clementiae scilicet maxime principi commendatur, quoniam ea debet est virtus quaedam maxime imperatoria, qua severitas necessaria leniatur. Et non autem est eadem atque misericordia, quam stoici damnant. Misericordia affectus est, sed clementia est virtus. Difficilia sunt. Hic primum in hoc scripto primum aperte sese Seneca stoicum dicit, quod ante agam fuit, sed non dixit. Noti sunt etiam dialogorum libri duodecim, et naturalium quaestionum libri septem. Hi dialogi qui vocantur in libris, in codibus, non sunt veri dialogi, quoniam ferre solus Seneca in eis
loquitur, neque alius admittitur, hic insunt consolationes illae de hybesiam dixi, sed maxime vobis commentavarem libros de ira in quibus omnis doctrina stoica de affectibus optime explicator nusquam ne apud Graecos quid meliusquam in de ira apud Senecam et aurium illum librum de vita beata. In naturalibus quaestionibus Seneca magnam partem omnis physicae tractat, non totam physicam, sed indubitemus Senecam non solum ethicum fuisse, sed etiam rebus naturalibus studuisse. Fama celeberrimae autem sunt, quas omnes nostis epistulae moralis ultimis vitae annis scriptae. Credite mihi, nulla scripta philosophica e tota antiquitate servata nobis, totiens et tanto studio ab hominibus nunc leguntur, quam hae epistulae moralis Senecae. Neque Cantius, neque Aristoteles, ne Plato quidem ipse, tam avide leguntur ab hominibus, quam Seneca interrogate bibliopolas, non sunt alii philosophii tam grati eis qui nunc sunt, et has epistulas nobis scripsit Seneca, nam dicit aliquo loco posterorum negotium ago, non volvit solum suis civibus scribi, sed legi ab omnibus etiam a posteri. Tum anno sexagesimo quinto a Nerone, ut nostis se interficere coactus est, quoniam putabatur conscius esse Pisonianae coniurationis, eius mors egregie describitor a tacito in annalibus, ibi videtis Senecam etiam in ipsa morte volvelle voluisse esse exemplum recte agendi sive moriendi. Si unum librum quaeritis de Seneca commentavorem vobis Miriam Griffin, quam non est recentissimus Seneca a philosopher in politics, maxime de vita et de scriptis philosophicis, non de tragoidiis, sed in Fitch in novo hoc volumine congregata sunt optima scripta de vita et omnibus operibus etiam de tragoidiis. Et ibi etiam legetis de nostra troade, quam ab hinc decem septem annos. Pergamus ad proximum caput, quod est duo de sexagesimum, in similem calamitatem inciderunt, et est in mortem coactam propter illam coniurationem, etiam Marcus Annaeus Lucanus et Titus Petronius literarum novatores, qui multum novi ad literas actulierunt. Nam Lucanus erat Senecae fratres filius, qui viginti sex annos natus iam mortus est. Viginti sex annos natus. Incredibile quantum ileiam antia figeret, homo mira indolis. Lucanus igitur, cum carmen epicum scriberet, bellum civile, quae etiam farsalia dictor, est autem de Caesare et Pompeio, qui erant etiam cognati, Caesare erat socer Pompei. Ex eo, scelic ex eo carmen epico, bello civili, Deos immortales primus submovit. Deos immortales qui vocantur apud harum regum paraditus Götter apparat. Nam hoc est maxime proprium et omnium carminum Deos versari inter homines, sed maxime est proprium et carminis epici.
ubi omnia et in et in homines aguntur et a deis podammodo administrantur sic fieri solet sic omnes poetae inde ab Homero ei erunt cogitate de Virgilio ubi quae cumque adversarum rerum accitunt Aeneae moventur a Junone contra adiuvator Aeneas a venere et cetera ergo haec unus unus Lucanus submovere ausus est et omnes in omnibus libris quaeritur cur Lucanus unus id fegerit ut Deos sustulerit ex epico carmine alii dicunt eum id fecisse furore quodam novationis et partus fremdus plurimos hodie in venietis sigfere praecipere Lucanus cum qui disset in hac pugna caesaris et Pompei peiorem causam vincere ita desperavit de dis immortalibus ut eos nullos esse crederet et submovit ic armine suo quod jam sine dis agendum esset haec est plurimorum opinio sed vix vera quoniam Seneca Lucanus sae pessime loquitur de dis quos putat omnium rerum administratores ut est in notissimo illo versu de plurimi vestrum norum victrix causa deis placuit id est causa caesaris caesa vicit eum causam necesse est deis placuissenam quod cumque divolum erunt fit causa victrix causa deis placuit sed vita Catoni Cato contra stat est quasi judicium incertum est quid quae causa melior fuerit altera placuitis altera Catoni sic ex plurimis exemplis videtis hanc non esse verissimam causam causa meo judicio in eo posita est quod Lucanus in hoc carmine epico scripsit de rebus recentibus, de novis rebus. Di immortales rerum actores apti sunt rebus fabulosis, mythicis et vetustis, ibi id facile admitimus, quod ait in proemio Livius suo, sed non recentioribus. Nam multi riserant Ciceronem cum in carmine epico de consulatu suo scripto et Junonem et Minervam secum et est cum Cicerone loquentes induxisset et riserant multi et hoc vitium puto volvit omitere Lucanus haec mi viditur esse verissima causa huius quaesti onis Pergamus quod scigliget hanc summo Dionem Diorum reprehendit Petronius in satyricis suis non ipse sed emulpus quidam poeta qui ibi apparet sed non dubium quin haec sit sententia etiam ipsius Petronii huius Petronii nomen non est certissimum multi appellant Titum Petronium Petronium arbitrum Petronium negrum etiam operis titulus est in certus multi satyrici satyricon certum videtur eum quodamodo conjungere voluisse romanas saturas quales fecit Lucilius, Horatius, Persius, saturas cum saturis graecis, saturi. Hoc autem opus ab eis, qui nunc literarum historiam conscribunt, generi tributur quod vocant Roman. Sic omnes legimus, quae res tamen apud veteres proprio nomine caret. Roman Franco-Gallicum est, unde postiam orta est etiam romantic,
Latine ego dico fabulam romanicam. Sed hoc est neologismus, non vedo se est fabula romanica, potre capellare. Fuerunt sane apud graecos similes fabulae, sive narrationes, fabulae prolixiores, in quibus amator aliquis, a sua amica divellitur. Donec post multos errores infine inter se conjunguntur. Tales fabulae sunt Caridonis et Xenophontis, qui fuerunt post Petronium, sed scimus Gerto etiam ante Petronium tales fuisse fabulas ab Graecos. Petronius autem engolpium inducit, qui non puellam, sed puerum amat. More Graeco paiderastes estin, unde fuerunt, qui Petronium per parodiam ludere voluisse, tales fabulas Graecas crederent. Itquod maxime defendit Ricardus Heinze in notissima disputatione de Petronio quam subscripsi mobis parodie des griechischen Liebesromans. Novum certe est, quod Petronius hanc fabulam romanicam intermiscet versibus, ut sit quasi satura menipea, quales scripsierunt Varro et Seneca in Apocalypse. Sit iam sati superque, diximus de aetate Neroniana, huius insaniae vir satis sanus ac sobrius succesit Vespasianus. Videte eius imagine, quam ille vir Romanus ac sobrius furit. Huic de inde Titus ili Domitianus hos vocamus imperatores Flavios. Proximum caput, de undecsexagesimum, aetate Flavia, tres eminuerunt poetae epici. Nam Valerius Flaccus, cum Argonautica, octo libris componeret, materia valde adamata, a poetis multis eam tractaverunt, illam primam navigationem assimilavit divi Vespasiani expeditioni Britannicae. Vespasiano enim totum opus dedicat. Et ille non solito more poetarum, primam illam navigationem quam fecerunt Iason et Argo, non illam vituperat, preprehendit, ut omnes fere poeta iam tandant, sed laudat. Quod bene feceret, et fortas in honorem etiam Vespasiani. Pergamus Silius Italicus autem in Punicorum Libris decem septe, et Livium secutus, et Vergilium imitatus est. Ex altero sum sit materiam, ex altero quasi formam, is non omnia punica tractavit, sed bellum contra Hannibalem gestum, ubi Venus et Juno suas partes habent, ut in Vergilio. In hoc carmine quoniam haec historia jam remotior erat, punica bellum contra Hannibalem, ergo non tantopere nocuerunt di immortales agentes, quam nocuissent in carmine de Caesare et Pompeio. Utroque autem ingeniosior, magnum poetam induco, videt, Papilius Statius exquisitissimo genere dictiones, et te baidem duodicim libris, et Achilleidem duo libris, quae imperfecta est scripsit. Materia utriusque carminis est satis rita atque vulgaris, sed Statius demonstrat se hi quoque aliquid novi ad ferre posse, et id maxime facit cultissimo suo genere dictionis. Tres versus, duo versus vobis excripsi initio Achilleis. Magnanimum intelligimus, megalotimus, magnanimum
Aiakiden. Wir haben die Figilion ist, wie es Aiakides? Achilles ist. Und wir haben Aiakus für alles. Achiden. Formida tamque tonanti progeniem. Hikaireus. Tonans, wie es ist? Jupiter. Tonant, Jupiter. Ergo, ist es progenies? Polies, Pua. Quam? Formida tamque est dativus autoris, quam timuit Jupiter. Progenies from Jupiter ipsi timuit. Quis? Achilles? Non est progenies iois. Minime. Nique eum timuit. Umquam. No. Non ne vini. Tamen dicit formida tamque tonanti progeniem. Ha! Alius significator per progeniem. Genem significator, qui putabit, qui potuit esse, aut potuisset esse progenies, et tum formidandus fuisset. Quidenem, Jupiter acceperat ora Jupiter cum tetin, quae postea futura est mater Achilles, tetin, cum tetin in matrimonium lucere velet, olit olim. Despecta Junone. Volvit tetin in matrimonium ducere, tunc autem oraculum accebit Artemide, non attendite Artemide, oraculum accebit eum quem tetis paritura esset eum, eam progeniem, potentiorem futuram esset quam patrem. Ergo, si nunc ego liberos facio, una cum tetide, si ea in matrimonium duco, pur, quam illa paritura est, pur, mi potentio eri, minui, noluit Jupiter, id facere. Ne, aliquis, voluit semper esse rex caeli. Neque, id ali, ibum causam igitur, tetis, nupsit non Jovi, quod melius fortasse fuisset, sed Pelio, qui erat homo mortalis, et inde natus est Achilles. Hoc sic, dicit, formida tamque tonantem, quem timuisset Jovi Jupiter ipse, si progenies fuisset. Ergo, et ipsit his verbis. De inde, et patrio vetitam, succedere caelo. Hae progenies vetita est succedere, non liquid eam, succedere caelo. Succedere caelo non est idem atque accedere caelo, id est in caelum assumptam esse, sed vult dicere succedere, successorem esse, et caelo intelligendum est non caelum ipsum, sed regnum caeli. Alioqui non intelligitus succedere. Succedere nachfolger sein, ergo succedere caelo id est regno caeli. Et haec vetita est eo, quod Peleus pater fuit, neque Jupiter, eam causam non potuit succedere Jovi, ut ipse rex esse caeli. Ergo, hoc uno verbo succedere, hoc inuit, caelum hic intelligentum esse pro regnum caeli. Ah! Sed tamen, hoc si intelligitur, nescio quam voluptatem nobis afferit. Semper cum gaudio aliquo legimus statium, quamquam difficillimus est. Sed hoc est absurdum, quod Cassius fecit. Non placet, est absurdum. It nunquam est statium, potest intelligitur. Eget is quoque commentario. Ergo, ego nisi vobis hoc explicavisem numquam intellexistis. Nun tot hoc fortasse nostis artem statii. Quem hic est olim putabator aequus esse Vergilio amultis. Nunc, proparandum est. Carmina minora subito facta, subito est est extempore, sic latine digimus subito facto, improvisiert, facta, quinque libris silvarum collegit, fortasse quoniam in silvis multas ponte sua nascuntur, neque exculta sunt ut in horta.
Pergo longe alius opus opus coluit Marcus Valerius Martialis. Qui epigrammatum tu odecim libris et libro spectaculorum totum id genus, id est genus epigrammatum, eo novavit, quod omnia carmina ad sententiam sive acumen aliquot infine deduxit. Hoc est novo in interim gebantia inventus. Sed multiscripserunt ab graecos epigrammata etiam Ennius Catullus Domitius Marsus scripsent, sed haec nova ars est omnia semper deducere ad aliquot acumen quod sit infine positum. Unum exemplum satis obscoenum date veniam, quod talia afero, sed quod proprium est ingenii Martialis qui amat obscoena. Obscoena excluduntur ferre ex omni poesi, exceptis epigrammaticus, iambis satiris. Ibi debent esse in esse four letter words, tantumodo in his tribus operibus. Ergo, vis futui, future, id est de gaudiis, ibi de concubitu veneris, vis futui gratis, cum sis de formis annusque. Ergo, veterem mulirem annum alloquitur, vis futui gratis, cum sis de formis annusque, tu debes solvere numos, si vis futui, res. Per ridiculos, interio, vis dare, nec dare vis. Dare premius dicitur pro dare venerem. Veneris gaudia praevere, vis dare, nec dare vis. Dare putest esiem poni pro dare numos, dare pecuniam. Vis dare, nec dare vis. Non optimum est epigrammam confitior. Sed talis est. Martialis sunt multo meliora etiam in ipsam. Sed est summum acumen in paucissimis verbis, vis dare nec viat, nec dare vis. Es ist per se non intellegitur, sed cum totum epigramma legis tum poteris intellegere. Pergamus prosam orationem, nunc debio tantum modo praelegere, prosam orationem eo tempore coluerunt, et Plinius Major in naturalis historiae libris trienta duobus, quibus omnia physica, naturalis historia, omnia physica magis describuntur quam explicantur. Haec est magna differentia inter Plinium et Senecam in naturalibus quaestionibus. Et Marcum Fabium Quintilianum, cuius institutionis oratoriae duodicim libris ars rhetorica diligentius quam usquam explanator, quam multiscripserunt de arte rhetorica, nemo melius, nemo accuratius quam Quintilianus praeceptor, omnia facile intelliguntur. Hoc est optimum opus, opus scripsi sane immortale. Pauca opera puto esse immortalia, sed Quintiliani certe nemo umquam melius scripsi de his rebus quam hic maxim. Nunc venimus ad imperatores qui adoptivi vocantur, caput sexagesimum, Nervae et Traiani aetas scriptores nobilissimos tulit duo Plinium Minorem et Tacitum. Quorum alterius praeter panegyricum, quem habuit et dixit in honorem Traiani, unum exemplum est orationis nobis servatum ex toto illo saeculo. Nulla alia nobis servata est. Notae sunt epistulae quas accuratissime elucubratas novem libris collegit. Ex his epistulis noctissima est illa de interitu avunculi sui Plini Maiores et id commercium literarum cotarit cum imperatore Traiano de puniendis Christianis.
cuius amicus Publius Cornelius Tacitus nunquoque pro summo rerum scriptore habetur. Rerum scriptor est historico. Amator autem maxime eius genus dicendi quod jam in Agricola, in primo scripto Agricola apparet, est brevitas quaedam plusquam Sallustiana. Est illa membrorum incontinitas et contemptio clausularum, quae propria est omnium historicorum, clausulas contemnere, et notissimum est annales intibere a ab hexametro a urbem Roma principio reges habuere, et quod valde vetuerunt retores, nunc debes in prosa admittere versum, sed is possuit versum nitio sui operis. Maxime autem sententias occupatur, quae saepe plenae sunt ironiae, unum exemplum obis scripsi, ut cum dicit de temporibus Domitiani, quae jam abierunt gaudet, se jam in meliorem aeratem Nervae et Traiani venisse, pauci non modo aliorum, sed nostri superstites sumus. Multos occidit Domitianus, ergo aliorum sumus nos superstites, sed etiam nostri sumus superstites, coniam it vult innure quaedam pars etiam nostri quasi occisa est a Domitiano. Sic acutissimas sententias facit Tacitus. Secutas Germania, Germanis scilicet carissima, tunc dialogus de oratoribus in quo di corrupta eloquentia quaeritur, hic dialogus de oratoribus scriptus est alio genere dicendi genere Ciceroniano. Non stilo Taciteo, hic omisit suum stilum, et quoniam materia erat de arte oratoria scripsit more Ciceroniano. Plurima nunc dire non possum, le praelego vobis ad finem, maxima autem eius opera nobis non tota servata sunt, historiae quibus res post Neronis mortem gestas composuit, et annales qui ab excessu Augusti res Romanas continent. Ex utroque opere elucet amor libertatis, qui illo statu civitatis qui dum fuit vix contentus esse poterat. Quid voluit Tacitus ut restituantur tempora liberae rei publicae, plurimi negant et laudant ea verba quibus Galba in primo libro historiorum dicit immensum imperii corpus stare ac librari sine rectore non posse. Itquod historici plurimi scribunt nunquoque tanta moles imperii nunquam sine uno che gubernatore stare potuisset, sed meminerimus et dicere Galbam, quem Tacitus putavit esse satis stultum et incapacem imperii. Ergo fortasse non est sententia Tacitus.